Siti Dalimo merupakan sepasang suami istri yang bekerja sebagai peladang di Gunung Lalo. Mereka punya sepasang anak bernama Upiak Raima dan Si Binguang. Pada suatu hari, ketika mereka pulang dari ladang, tiba-tiba Upiak Raima hilang dalam perjalanan. Pakiah Sampono yang merasa khawatir langsung meminta bantuan kepada Datuak Barajoan selaku kepala kampung. Dan akhirnya sang datuak mengutus tiga dubalangnya untuk pergi ke Gunung Lalo. Namun, Upiak Raimah tak kunjung bertemu. Akhirnya, di Gunung Lalo, ketiga dubalang bertemu dengan Inyiak Gogo, sang penunggu gunung. Bagaimana kisah selengkapnya? Hadirin dan juga dewan juri yang terhormat, kita sambut Kabupaten Dharmasraya, Sanggar Seni Sumarak Rumah Panjang. Mano sagalo nini ajo mama. Ampun diminta, yo banyak-banyak. Ampun diminta. Maaf jo rila nan kami pinta. Sagalo kami, yo anak randah. Oi nan di ateh banta disusun. Iyo nan talatak ateh surambi. Jari 10 nan kami susun. Tangan di kirai, omanyo lai. Tangan di kirai, Dirangkai tangan nan duo, disusun jari nan sapuluah, maantakan salam nan jo sambah. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi. Sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Di nan sakarang iko kini, kami urang mudo di Tabiang Tinggi, etan di ranah Pulau Kunjuang, Dharmasraya tampatan kami. Jikok bajalan babuah bati, jikok malenggang babuah tangan, apo ka jadi buah tangan nan dek kami? Iko lah randai nan kami bao, nan bajudul Ratok Raimah. Si cerek di tapi banda, jikok rabah tolong tagakkan. Kami ketek jolong baraja, jikok salah tolong tunjuakkan. Indak guno dirandang kacang, elok dipiliah ciek-ciek, di balai sajo kito lampaikan. Indak guno dirantang panjang, elok dipunta nak jo singkek, jo randai sajo kito sampaikan. Kai bakai rotan sajo jelo. Jatuah ka bumi jadi kabah. Padang. WA. Iyo, paket ndak ado doh. Paket ndak ado doh. Antah ndak ado, antah ndak ma tadi tu. Tu aku sadang marekam, ah. Alah, sudah dari tadi deh. Alah, alah, sudah. Ya. HP tadi tinggal. Oh. HP. Bah. Tinggal. Ya, HP. Handphone dia. Hah? Dia handphone. Ya. Oh, ya. Ni nak pai dek. Nak pai. Diak kanduang si Pidalimo, sarato anak si buah hati, kamari molah kalian tagak, ado rundiang ka ayah sabuik, ado ka badan diri kalian. Oh, Tuan Pakiah Sapono. Ga. Junjungan kasiah dek badan diri. Baga, cak. Apo kok sabab karanonyo, makonyo kami Tuan panggia? Dek Tuan tarangkan malah, naknyo sanang dalam hati. Tolong, tolong, Pak, cak. Sajak di dalam kiro-kiro. Tu, Pak, Pak, sandang, Pak. Ya. Nah. Diak kanduang si Pidalimo, tumbuan sayang dek badan diri. Jarek samato adiak kanduang, nan ibaraik banang sahalai, kok putuih sakali nan ko, putuih jo apo ka diulang. Ndak wai di kameramen ni, Pak. Nan daripado itu, Diak, lah dilayangkan pandangan jauah, lah ditakokkan pandangan dakek. Tantangan hari sahari nan ko, lah mudiak condong matohari, lah ilia raba bayang-bayang. Sabalun tadanga azan mugarik, elok karajo disudahi, babaliak molah kito ka pondok. Sagitu kato dari ambo, pulang maklum bagi. Tuan kanduang junjungan ambo, mandanga kato Tuan tadi, iyo pulo molah kironyo. Iyo juo bak kato urang, karajo baiak elok basugiro, naknyo tanang sampai tujuan. Ayah kanduang si badan diri, mandanga pasan ayah tadi, sanangnyo raso paratian. Dululah ayah agak salangkah, kami mairiang di balakang. Raima! Raima! Eh, di ma Raima tadi, yo? Raima! Raima, di ma kau nak, oi? Diak kanduang Siti Dalimo, apo ko garangan nan tajadi, mangkonyo adiak tampak canggung? Apo kok ado urang nan berak, mangkonyo adiak baibo hati? Dek adiak tarangkan malah, nak sanang di dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Tuan kanduang si badan diri, tumpuan kasiah sandaran untuang, tantangan diri si Raima, samaso kito bajalan cako, indak tampak ujuik ruponyo. Ado kok Tuan mancaliaknyo, supayo hati naknyo tanang, rundiang ka Tuan dipulangkan. Diak kanduang si badan diri, jikok dikana-kana pulo, iyo juo kato adiak. Sadari tadi ambo liek, memang ndak ado ujuik ruponyo. Di nan sakarang iko kini, elok babaliak ambo ka ladang, untuang basobok inyo di jalan. Jikok baitu kato Tuan, sananglah raso dalam hati, sajuak di dalam paratian, untuang basobok nan dicari. Katolah putuih liau rundiang salasai. Bajalan alai pagi timpono. Lalu bajalan alai pagi timpono. Lalunyo baliau bukik nan tinggi, pakiah mancari alai jo tibo. Pakiah mancari alai jo tibo. Sinan tabuka alai, oh, kato-kato. Manolah Datuak Barajoan, urang nan arif bijaksano, tampek mangadu dek urang kampuang. Ado rundiang ka denai sabuik, ado kaba ka denai sampaikan, pulang maklum bakeh Datuak. Manolah Tuan Pakiah Sampono, rang paladang nan elok baso, apo garangan nan tajadi? Dek tangah malam Tuan kamari, apo kok ado nan ka denai tolong? Curiak papakan molah dek Tuan, nak denai danga elok-elok, ka Tuan rundiang dipulangkan. Gantian, ah. Gantian, ah. Iko cik nyo. Manolah Tuan janyo aku, tampek mati. Sabalun kaba ka denai sampaikan, bari maaf badan dek Tuan, jikok malam. Tantangan diri badan ambo, malang tak dapek ditulak, mujua tak dapek diraih. Agak lah pandai tu. Anak kanduang balahan diri, nan banamo Upiak Rahimah, alah ilang antah ka mano, indak ado ujuik iko. Etan di ranah Gunuang Lalo, untuang kok Tuan bisa manolong. Sagitu kato dari ambo, ka Tuan rundiang dipulangkan. Manolah Pakiah rang kampuang ambo. Mandanga kato Pakiah tadi, jauah taibo hati ambo. Lah malang tibo dek Tuan, elok basarah ka Nan Kuaso. Tapi samantang pun baitu, luko dek Tuan, sakik dek ambo, basamo kito manangguangkan. Di nan sakarang iko kini, elok bausaho kito mancari, bia nak ambo panggia dubalang ambo, manunggu Tuan agak sakutiko. Manolah kalian nan batigo? Partamo Pandeka Tongik, kaduo si Ampang Lolo, sarato si Katik Basuik. Kamari molah kalian tagak, ado rundiang ka denai sabuik, ado kaba ka denai bilang, adok ka badan diri kalian. Ampun baribu kali ampun, disusun jari nan sapuluah, ditakukan kapalo nan satu, bana ka kami sabuik juo. Manolah Tuan tapatan kami? Apo kok sabab karanonyo, mangkonyo kami Tuan imbau? Tagah dubalang nan Tuan panggia. Apo kok pangulu nan salah hukum, atau urang kampuang babuek salah? Dek Tuan tarangkan malah. Naknyo sanang di dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Manolah kalian nan batigo, nan capek kaki nan ringan tangan, mangko kalian denai panggia, tagah dubalang denai imbau, ado basabab bakarano, danga di kalian jaleh-jaleh. Tantangan diri Pakiah Sampono, rang baladang di Kampuang Surau, lah tibo malang bakeh dirinyo. Tantangan diri anak kanduangnyo, nan banamo Upiak Rahimah, alah ilang di Gunuang Lalo. Sabab mangko dek baitu, kalian ka denai suruah den si Rayo, pai mancari Upiak Rahimah. Etan di lereng Gunuang Lalo, sagitu kato dari ambo, alah ka jaleh tu dek kalian. Tuan kanduang badan dek kami. Jikok baitu kato Tuan, alah tarang nan bak hari, alah jaleh nan bak bulan. Di nan sakarang iko kini, sabalun hari alun lari bana, kami bajalan hari lai. Kato putuih rundiang salasai, kato putuih rundiang salasai, lalu bajalan maso itu, mancari Upiak Rahimah, mancari. Indak guno dirandang kacang, indak guno dirandang kacang, kalau dipilih ciek-ciek, di balai sajo diampaikan, di balai sajo diampaikan. Indak guno lah dirantang panjang, indak guno dirantang panjang, lah dituntahan hanyo singkek, basamo kito mandanga, basamo kito mandanga. Ampang Lalo. Yo. Katik Basuik. Oh. Katik Basuik. Ah, basamo lah. Barangkek lai. Jadi. Hah? Jadi, barangkek lai. Ayolah. Dan dulu. Hari. Rasa-rasa lagi. Capek. Alah di bawah tu, Mek. Kuah minum lalu ko. Yo kuah. Yo kuah, pasti. Kalau salah dah. Itulah. Den lah litak ah. Kini kalian baduo carilah, den tunggu kalian siko. Kini ko? Iyo. Capek saketek yo. Tu pandeka baa? Eh, pandeka tu di siko tingga, nak. Kami duo jadinyo. Iyo. Lah, iyolah. Kalau amak pandeka sajo, wah. Dak doh. Manga ang, Aden? Hah? Eh, apo ko? Tu mintak pandeka ini ko. Ah, katuju dang den agiah ang. Lah, caliak ah, jadi. Tu ka den tonton lah. Lah, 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 eh. Oh, lah, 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 taki, taki, taki. Ah, karek, karek, lah, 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 taki, komisari lah. Lah, taki. Raima! Raima! Ah, ado tunggu kayu ko. Caliak lu, lalok tu, tu, kai. Raima! Isap. Raima! Wah, ko, kayu kulit. Raima! Tu. Ado cari lamo-lamo ni. Ah, Tengki, ah, sabuik dah nah. Ado dah. Itulah sawana-wana cari tadi, Bang. Ah, pulang lah. Alah. Ah, pulang lah. Alah. Kini kalian kini malakang. Eh, ado lampu ah? Ah, tu. Alah, alah, alah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hei, lain urang tu. Assalamualaikum. Oh, bahayo urang tu ni. Oi. Ah, misi nyo, misi nyo. Misi nyo. Sia kalian ko? Duduak, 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 duduak. Duduak kalian. Ah, apa tadi? Andai ado tamu dari. Dak ka sampai siko itu. Mari, siap! Siap! Ah, duduak siko, ah. Apo tujuan kalian kamari? Kami pai mancari anak pakiah samo. Oh! Alah tahu dek den kamari ko. Si Upiak Raima makasuik kalian kan? Yo, yo. Yo, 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 yo. Yo, barek. Sabana barek. Iyo, lah bacakak-cakak samo urang bunian. Etan di puncak Gunuang Lalok. Lah kini, kalian pulanglah. Pulang. Ya, ya. Kalian japuik induaknyo, Pakiah Sampono Siti Dalimo, bawa kamari. Jadinyo. Lai ka jaleh kalian tu. Iyo, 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 iyo. Ah, jan lupo kalian bawa tu. Siap. Ayo, syarat siap. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Eh, tahu ni kan? Ho. Sokoi, sokoi. Ho. Ho, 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 ho. Ulang, ulang. Ho. Ho. Ah, layan lagi tu. Ah, baolah. Iya. Oh, iya. Baolah. Jadinyo. Ho. Ayo, ayo, ayo. Sangko den, wah, den centengan siko. Wah, ado lai. Wah, ado lai. Cepetlah. Ah, oke. Nanti bawa kampuang ah. Kalau lapor kito ka Datuak atau langsuang kito ka rumah Pakiah? Laporlah ka Datuak. Yo, laporlah, nak. Lah, dah lagi, ya? Bang, ah. Iya, balik, ah. Mana panik? Bang, lah nak, Bang, benci dah. Assalamualaikum. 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 Tok. Ada tripod tu. Waalaikumsalam. Tangannya tripod kiko. Ampun baribu kali ampun. Disusun jari nan sapuluah, ditakukan kapalo nan satu. Bana ka kami satuju. Manolah kalian nan batigo? Apo barangan karanonyo, mangko kalian capek babaliak? Apokoh karajo lah salasai? Atonyo titah lah bakarajo. Tuan kanduang badan dek kami. Lah labek hujan di tabiang tinggi, musim pabilo ka taduan. Bukannyo titah nan indak salasai, gadanglah sabab karanonyo. Adok ka badan diri kami, bukik nan tinggi lah kami daki, lurah nan dalam lah baturun. Dek lamo jo lambek kami bajalan, basuolah urang tuo. Sakik tangan video. Urang nan sati di Gunuang Lalo. Foto awak. Nan banamo Inyiak Gogo. Bakato Inyiak samaso itu, banso si Upiak di Kampuang Bunian, etan di puncak Gunuang Lalo. Mangko bapasan Inyiak ka kami, suruah manjapuik Pakiah Sampono. Sagitu rundiang dari kami, pulang maklum bakeh Tuanku. Mandanga kato pandeka tadi, sananglah raso dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Di nan sakarang iko kini, sabalun hari alun laruik bana, denai bajalan hanyo lai. Kato lah putuih, kato lah putuih, ya mama, oh. Kau terakhir, awak. Rundiang salasai. Nan dituju ya mama, oi, Pakiah Sampono. Baterai. Ki biola. Kayak rabab. Rabab tu. Manolah Pakiah rang Paladang, sarato diri Siti Dalimo, Datuak Barajoan nan alah datang, urang nan gadang di nagari nangko. Cubanyo tangah ilaman, dijuluak jo ampu kaki. Tu, cek lu. Datuak Ilaman. Kau suka angle kamera? Masalah. Hah? Ganti-ganti angle kameranya. Heeh. Tangan kan. Sayuik basayuik. bansi. Indak kok lai, alamak juo. Sanang hati Datuak Kamari.